druga kamera. To nie jest kamera. Od tamtych wydarzeń minęło 70 lat. Jednak czas nie zabliźnił ran. To wszystko nadal do mnie wraca. Kiedy zamknę oczy, widzę kolumnę czołgów z czarnymi krzyżami. Słyszę huk wystrzałów, krzyki, jęki, płacz dzieci, którym Niemcy zabijają ojców. Niech nigdy nie wróci ten czas. Niech nigdy nie wróci. Ono ciasto. 17 września 1939 roku, kiedy jeszcze walczyła Warszawa, a ciężkie boje toczono pod Lwowem, na Helu, na całej Lubelszczyźnie, wojska radzieckie, realizując tajny układ z III Rzeszą, napadły od wschodu na Polskę. To był przysłowiowy nóż w plecy dla wycofujących się na wschód cywilów i polskiej armii. 22 września padł Lwów, ostrzeliwany przez Sowietów i Niemców. We wspólnym okrążeniu nieprzyjaciela pokonano wojska polskie na Lubelszczyźnie. W ostatniej bitwie tej kampanii pod Kockiem, trwającej od 2 do 5 października, armia niemiecka, wspierana przez sowieckie lotnictwo, pokonała oddziały, zgrupowanie polskie pod komendą Franciszka Kleberga. W wyniku wrześniowych działań wojennych zginęło 200 tysięcy obywateli polskich, w tym wielu cywilów. Starcie II Rzeczpospolitej z III Rzeszą Niemiecką i Związkiem Radzieckim zakończyło się przegraną Polaków. Dowództwo Wojska Polskiego i społeczeństwa nie złożyło broni. Ta wojna, która dopiero się rozpoczęła, miała trwać 6 lat i pochłonąć miliony ofiar. Rodził się ruch oporu. Spontanicznie. Z potrzeby serca. Pomimo represji i restrykcji niemieckich, ludność organizowała się zarówno w podziemie cywilne, jak i wojskowe. Od 27 września 1939 roku ten spontaniczny sprzeciw zaczął przeradzać się w struktury podziemnego państwa polskiego. Powstałe oddziały partyzanckie w wyniku scaleń wchodziły w skład większych ugrupowań, aby z czasem utworzyć największą armię konspiracyjną świata, armię krajową. Radomsko wydało wielu wspaniałych ludzi. Odważnych i kochających Polskę. Banditenstadt. Tak nazywali nasze miasto okupanci niemieccy. Oni nie czuli się tu bezpiecznie. I oto miasto moje lat beztroskich, gdzie biały domek na Bugaju bzami zakwitał z każdym majem, a staw wypełniał rechot żabi. I w sercu była wieczna wiosna, gdym kij harcerski słabej dłoni mocniej zaciskał w czas podchodów, nie przewidując sercem młodym, że kij zamieni na karabin. I oto po latach wielu klęsk powracam tu, gdzie grobów ojców groby i biały domek na Bugaju. O miasto moje lat beztroskich,
Jakże cię dzisiaj nie poznaję. Jak serdecznie i jak czule wspominam dawne nazwy alej. I odgrzebuję we wspomnieniach twarze znajome, których nie ma. Miasto męczeństwa i dni krwawych, domów płonących huną września, miasto zwycięskich walk i sławy, buntu i partyzanckiej pieśni. Karty twych dziejów krwią pisane, to dumny rapsod tamtych lat. Gdy w sercu wroga rosła lękiem, nie zapominam Banditenstadt. Banditenstadt, ta pieśń wolności, pieśń najdumniejsza z wszystkich pieśni. Z załuków miasta coraz głośniej gorzała łuną wszystkich wrześni. Nieujarzmiona, nieulękła, smagana wichrem burz dziejowych, żołnierskim rytmem w bój nas wiodła, nad miastem snuła się melodią i noc ofiary krwi i męki w nadziei rozjaśniła błęki. I to zostało w mej pamięci. I to zostało w moich pieśniach. Ale wspomnienia lat młodzieńczych wstaną jak miasto z ruin września. Wstaną jak Nike, co nad miastem wzbiła się dumnie w mroku swastyk. Nie strofy moje cię rozsławią, ani ustroją w liści wawrzynu. O miasto bohaterskich czynów! Lecz czas, gdy każdy dom twój krwawił, męstwem zadziwiał cały świat, a wróg, gdy imię twe wymawiał, z furią skandował Banditenstadt! Ziemia zetlałych kości, miasto chwały i cierpień. Niech przyszłość z twej przeszłości ożywczych sił zaczerpnie. Ojczyzna to trzy kwiaty: historia, mowa, sztuka. To trzy kwiaty, które muszą żyć. Bez nich naród traci swą tożsamość. Staje się bezimienny. Czyś widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiarę, kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skarbi wzrok stańczyka. Przeszłość wielka wzniosła, to ojczyzna twa, to ojczyzna twa. Jest jeszcze coś, co ten kraj różni od innych, w uszach ci brzmi. Od najmłodszych lat dziecinnych wypełnia place, ulice i domy. Znajomy zgiełk, twoja mowa co lśni.
pięknym wierszy Mickiewicza, powieściami Sienkiewicza, z tej mowy jak ze źródła czerpiesz siłę swą. Mądre bajki Krasickiego, poematy Słowackiego, przeżyć twych bogactwo. To ojczyzna twa, to ojczyzna twa. I dzisiaj ty żyjesz w kraju tak bogatym historią swą, mową, sztuką. Te trzy kwiaty trzymasz w swych rękach jak schedę pokoleń. Muszą wciąż kwitnąć, by kraj dalej trwał. Bez historii, mowy, sztuki, bez mądrości tej z nauki naród się zamieni bezimienny kraj. Dziś ojczyzna jest w potrzebie, czeka w ciebie, wierzy w ciebie. Tysiąc lat historii patrzy w serce twe. Masz obronić co najlepsze, by służyło Polsce jeszcze. Liczy na twą pomoc. Dziś ojczyzna twa, dziś ojczyzna twa. Długo czekaliśmy na wolność. Nie przyniosła nam jej wkraczająca na ziemię polskie Armia Czerwona. Zainstalowana przez nią władza przez długie lata posługiwała się przemocą i terrorem. Aż wreszcie przyszła. Wyśniona, wymarzona wolność. Okupiona krwią i męczeństwem milionów obywateli polskich. Wolność na ziemi polskiej, ziemi radomszczańskiej, ma szczególny smak. Już samo słowo wolność wywołuje u Polaków mocniejsze bicie serca. Epoka zniewolenia pozostawiła w duszach ludzkich głębokie rany. Jeszcze wiele czasu upłynie, zanim się one zabliźnią. Bo prawdziwa wolność kosztuje. Swoją stronę.
którzy wolność swą zdobyli na obronę zwycięstwa, mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania. Wolność to tarczy i otworność serc, by na złą drogę nie próbować zejść. Są i tacy, którzy wolności czują,